lui écrire une lettre, de lettres parsemées. Mais par quoi commencer? Cher. Non. Mon aimé. Oh, toi que j'attendais. Déjà entendu. Le premier mot est certainement le plus difficile à trouver. C'est celui qui a sans nul doute le plus d'intérêt. Celui qui accroche, qui captive. Comme le premier regard. Comme une secousse. Un mot. Le premier. Celui de la découverte, celui de l'envie, celui qui dévoile, qui transgresse, qui oppresse, qui enivre, qui délivre. Quelques lettres assemblées, des sons mécaniquement prononcés, et un sens apparaît. Je m'égare. Ce papier reste blanc. Mais je dois savoir. Je dois lui dire. Pourquoi sans cesse choisir de fuir? Et cet être, à qui j'ose écrire, connaît peut-être mes raisons de partir. Pensais-je à lui? Va-t-il souffrir? Vais-je souffrir? Suis-je résignée? Suis-je ma servitude? Maudire ma destinée, chérir ma solitude? Partir, est-ce fuir? Qui suis-je? Que faire? Écrire? Et toi? Et toi? Où es-tu à présent? Et cette lettre, t'est-elle vraiment destinée? Suis-je folle au point de t'écrire? Toi, je commencerai par toi. Savez-vous comment on tombe amoureux? Imaginez. Ce jour-là, il tombait des cordes. Elle était tombée en panne. Il tombait à pic, il l'aborde. Ça tombe bien, il a les outils dans son van. Est-ce ainsi que l'on tombe amoureux? Elle n'est pas tombée d'un camion, se dit-il, tombant la veste pour voir sous le capot. Elle tomba sous la coupe du parfum volatile et se fit séductrice pour qu'il tombe dans le panneau. Est-ce ainsi que l'on tombe amoureux? Le temps passe. Elle tombe des nues, son rendez-vous professionnel tombe à l'eau. Ça tombe pile, il n'avait rien de prévu. Il faudra appeler un dépanneur. Ça vous dit? Un resto? C'est ainsi que l'on tombe amoureux. Il tombe alors dans les bras l'un de l'autre. Comme on tombe dans les excès de la passion, elle tombe le masque et s'offre à l'ogre de l'amour. Lui tombe à ses pieds avec émotion. C'est ainsi que l'on tombe amoureux. Sans tomber dans la caricature, ils finiront par tomber de haut. Elle tombera sur une autre écriture féminine, révélant un numéro. C'est ainsi que l'on tombe. Elle manquera de tomber dans les pommes, comme un cheveu tombé dans une soupe de plainte. La rondeur bien généreuse de ses formes révélera qu'elle est tombée enceinte. C'est ainsi que l'on tombe. Un soir, il fera tomber sa dernière carte. Alors qu'elle tombait dans les bras de Morphée, il la laissera tomber comme une vieille chaussette pour une autostoppeuse sur laquelle il était tombé en arrêt. C'est ainsi que elle est tombée de Caribe dans Scylla. Mais pour lui, elle est tombée aux oubliettes. Tomber amoureux peut faire tomber bien bas, et même si ça tombe de sens, on ne veut pas que ça s'arrête. C'est ainsi. Car l'amour se meurt de tomber dans la routine, et c'est à peine qu'il a un pied dans la tombe qu'il réapparaît soudain et anime de pauvres figurines. Ce mystère qu'est l'amour dévaste tout, telle une bombe. C'est ainsi. Pardon.
Il est 10 heures, j'ai encore une demi-heure. À attendre. Ah. Elle se troubla en lui disant bonjour. Et il fut troublé de son trouble. La conscience de se conduire comme deux amoureux les troubla plus encore. Et la conscience de leur trouble finit de les troubler au point que le capitaine s'en aperçut et frissonna d'émotion. L'amour au temps du choléra. Qu'est-ce que vous faites dans la vie, vous ? Demanda le professeur. J'apprends des choses, dit Colin. Et j'aime Chloé. L'écume des jours. Des mecs, j'en ai connu tout un tas. Quel cata. Tout un tas de cas. Des cas mionneurs, des cas danseurs. Des cas sociaux, des cas bobos. Des cas potables, des cas minables, des cas barrés, des cas mais ronds comme des queues de pelle. Comme Jack. Je vais vous montrer. Jack. Non, pas le Jack là, l'autre Jack. Voilà. Jack, qui ne sortait jamais sans Daniel. Toujours raviné et transpirant des odeurs telles que mes nausées abondent en y repensant. Ensuite, il y a eu John. L'empâté, voulant la femme dans son lit sans savoir vraiment l'aborder. Celui-là n'a fait que passer. Avec Jerry... Non, l'autre Jerry. Celui-là. C'était plus long. Il ne cherchait qu'à copuler. Ocytocine, aussitôt né, après m'avoir fait tout un tas de marmots, il s'est enfui au grand galop. Jim, ah, Jim. Jim, lui, était un séducteur. Mais il y avait Pibal sous Dolomite. Avec ces diables de beaux parleurs, on ne s'attend pas aux sodomites. Méfiez-vous des bonimenteurs, même doués. Amadoué à ses limites. Après Jim, il y a eu Jordan. Jordan était un mec sympa, viril. Vraiment viril. Oui, vraiment viril. Il rêvait d'aller au Québec. Sa verve était si volubile, il frôlait les grands rhéteurs grecs. Lors d'un tournoi de slam en ville, il a gagné. Mon beau Sénèque. Il est parti. Avec Émile. Adieu Orphée. Bonjour l'échec. Jeannot l'a remplacé soudain. Il devait son surnom à son Sancho Lapin. C'était un canardeur indéfectible. C'était tout sauf un tireur sans cible. Après l'avoir fréquenté, c'était inévitable. Je me suis bien vite éloignée de l'amour du rable. Après Jeannot, il y a eu Joe. Un baroudeur au bagout vif et bagarreur. Dans le bar où je me rendais le mercredi soir, il a craqué sur ma bobine. Ça l'attirait, les petites rouquines. Quand il m'a vu, il a crié « Ouais, la rousse, ce petit Robert !» Ça ne m'a pas fait rire. Pour le faire taire, je lui ai tendu mon doigt. Je le ferai pas là. On a fini la belle affaire en plan à trois. Toute cette jactance ne tourne qu'en boucle. Car au final, je suis mal barrée. Moi, je rêvais juste de vivre en couple avec mon prince désiré. Oui, désiré. Désiré. Ce serait son nom. Parce qu'après Jack, John, Jerry, Jim, Jordan, Jeannot et Joe, fallait bien essayer de trouver une nouvelle lettre dans l'alphabet pour recommencer. À mettre l'accent sur les rires et voir comme le temps s'arrêtait. Et l'on s'aimerait à loisir sur la barque de l'oisiveté. Son regard serait pénétrant. Parce qu'il aurait la vue d'un aigle. Hein. Au moins 12 dixièmes à chaque œil. Et un bon pied. Parce que comme on dit, hein, bon pied, bon œil. Et la trompe d'un éléphant.
Je diverge, je divague, me dérègle. Reprenons. Il me susurrait un poème, s'achevant d'un tendre je t'aime. Ce truculent mirage reste pourtant un rêve, magie d'un idéal encore bien incertain. Risible fantasme qui ne connaît de trêve qu'au doux petit matin, quand je m'éveille au doux petit matin. Parce que dans cette fange, dans cette vie volubile, à se vautrer dans l'inutile, on simule. On s'immole dans un simulacre stérile où nos choix nous conduisent à des désirs bien futiles. Choisir la contenance sans déborder. Choisir l'élégance sans la vraie beauté. Choisir l'appartenance, mais vouloir partager. Choisir la ressemblance, renier l'altérité, préférer l'intolérance à l'humanité. Et feindre. Feindre de rire, rire des autres, feindre d'aimer, n'aimer que soi, feindre de vivre, vivre encore froid, feindre de jouir, rien dans le ventre. Moi, je veux juste pas faire semblant, te regarder mais sans écran. Je veux du vrai quand tu m'étreins et tes caresses comme un écrin. Je veux pas de faux liens qui nous écrouent. Les couples, ça finit au trou. Je veux ton odeur, ta peau, ta voix, sans foi ni loi, je te veux toi. Sans fioriture ni rature, sans s'attacher, sans déchirure. Parce que ça, c'est vrai. Parce que ça reste. Parce que dans ce monde du paraître, j'ai parfois peur qu'on me prenne en traître. Je me méfie, fais fi des compliments, je doute de tout. Tout le monde ment. Trop vouloir être aimé, on est mécaniquement aliéné. Le cœur pendu, courant au corps à corps, éperdu pour battre des records. On copule encore et encore. J'ai trop vu ces faux semblants. Je n'y crois plus. Si Orphée avait patienté, si Curieuse n'était pas Psyché, si Narcisse s'était détourné, leur douleur n'aurait existé. Car c'est à trop vouloir contempler qu'on finit souvent par sombrer. Moi, je veux juste fermer les yeux, me laisser guider où tu veux. Je veux que tu découvres mon antre et faire la route l'un contre l'autre. Je veux pas que tu m'inventes un toujours, mais qu'on profite de cet amour. Toi-même, tu sais, ce mot est passager. Je veux simplement vivre, sans fantasmer. Parce que ça, c'est vrai. Parce que ça reste.